se les apaga la fogata. Este es un buen truco. Se quedan aquí. Aquí el ciervo no entra. Pero hagan algo así y se quedan aquí en esta parte. Porque el ciervo sí entra por ahí arriba. Pero aquí ya no cabe. En esta partecita. Miren, ahorita si se me aparece. Que no quiero. Ay, miren. Ya que hayan construido una base así, se hacen así. Se pueden hacer así. Bueno, ahorita no puedo porque tengo miedo que quiero. ¡No! ¡Me vino! ¿Vieron? No se pueden meter, no se pueden meter. No se pueden meter, ¿eh? No se pueden meter. No se pueden meter, ¿eh? No se pueden meter. ¿Vieron? ¿Vieron? No se puede meter para nada. Y también cuando se les apaga el fuego y tienen esto, pues hagan esto. Así ya no se los va a poder. O si solo tienen para una, se meten y le van haciendo así. Les va a dar unos cuantos golpes, pero no los va a matar. Bueno, así es el truco y ya.